Oke, teman-teman, kita kembali lagi di game Genshin Impact. Ini adalah part 3 dari video sebelumnya. Kita lanjut aja. Temukan 3 Star Silver Catalyst di sepanjang jalan. Ini. Kore wa shokubai ni fusawashii ne. Apa nih? Kayak otos aja. Bete, kayak mau mati kedinginan anjir. Oh, ini penghangat. やるじゃないか。 harus lewat sini gitu. Jatuh dari ketinggian. Perasaan sering. Kok dapat efisien gitu. Bentar, ini kelewat nih. Gear Team X-nya. これなら少し処理を加えれば使えると思うよ。運がいいね。これで十分だと思う。別にこれ、ブロム、パトン、スペシャル、リサーナ、僕の拠点なんだ。案内するよ。いや、うだ。来たかしゃないやど。え、見切ったアクティブインパトンブルーや。ぶんたらね。 Tapi makin tinggi makin dingin nggak? Staminanya kok sekarat. Bejir dingin banget. Oke, kamu pasti bisa naik. Oh, di sana ya? Kesana aja dulu, bentaran. Bisa sih terbang. Nyampe nggak? Nyampe sih. Patung disepennya dari monset atau gimana tuh? Bentar dulu. Di bawah juga ada kumpulan Hilly Church sih. Ya harus dihancurin dulu dong. Di sana tuh. Oke, dapat. Emang sekali hancur gitu. Oke. Kayak gini. Kayak laut juga ya. Berkat Arkon apa? Biasa gitu. Yes. Hampir aja. Oh, betulnya ke patung dinginnya hilang ya. Lanjutin aja ya. Pergi ke Kema Albedo. Oke, otw. Ada waypoint di situ ya. Ke situ dulu kita. Sip. Tolong. Oke. Kok dia punya markas di sini? Koko ga boku no kyoten da yo. Sakki atsumeta zairyou wa
すでに薬剤の調合に使わせてもらった。調合が完了するのを待とう。ちょっとこっちに来てくれるかい？こちらは助手のティマイオス。モンドで会ったことがあると思うけど。yang di alchemy itu ya. こんにちは。実験データをもらってすぐ、それをボードにまとめて貼っておいたよ。あ、こんなに。スライムと戦っただけでこんなわかるのか？分かったというか、ほとんどが推論と僕の推測だよ。最も合理的な方法は旅人とスライムの系統学的関係、つまり類似性を調べることだと思う。らしいよな。ほら、君は神の目を持っていないのに元素力を使えるだろ。スライムも同じだからさ。ほう。この方向性から手がかりを探せばきっといろいろと収穫があると思うんだ。その切り口に問題はないけど、厳密に言えばスライムは元素生物、すなわち元素そのものだよ。どちらかというと給湯樹やトリックフラワーの方が近いと思う。しかし動植物の関係となると世界の原初まで遡ることになる。その角度から見ると少し難しすぎると思わないかい？確かに先生の言う通りだ。それにデータの一番上に書いてあるけど、この旅人は異世界の客人だ。世界。もしこの世界と系統学的関係があるなら、かえって研究価値のある課題になるよ。ああ、確かに。データをもらってつい興奮してしまっていた。今度は気をつけます。そうだ、僕はしばらくここでデータを分析することになる。実験結果を知りたいなら僕のところに来るといいよ。あ、ここは君に任せたよ。mana nih kita? 薬剤はもう完成したようだ。試してくるから、問題がなければ君にも飲んでもらうよ。うん。予想通り飲めるよ。飲むときは焦らないように。気分が悪くなったら深呼吸して。 OK。Tambahan apa nih? Sebuah potion yang dapat dibawa oleh Albedo menggunakan alkimia. Pakai aja lah. Duda, naga, kibon waru so na hyoujou da na. Nomeru te itta.ん？これはあらゆる可能性の中で最も正常な反応で喜ばしい結果だよ。この薬剤は元素力を体内に流し込むから、通常なら拒絶反応を引き起こすんだ。内部の流れが順調なら一時的な不快感に耐えればいい。他の影響はないよ。つまりお前は気分が悪くなるのを知った上でそれを飲んだのか？僕が作った薬剤だから、僕から試すのが筋だろ。学者としての自負が僕にはある。それに不要なトラブルの多くを省けるだろ。とにかく結論から言うよ。元素力テストにおいては君はこの世界のものと同じ、特別なところはないよ。もっと特別かと思ってたのに。特別よりも普通の方がいいと思うけどね。特別は全て望み通りというわけじゃないよ。普通のメリットは周りは君と同じ、君を理解できる人が多くいること。同じだから互いを理解し、思いやりや励まし、支え合うことができる。病気になった時も他人と同じだから診断しやすい。
何かあっても他人と同じだから経験談を聞くことができる。でも特別な人はそういう当たり前を体験できない。命の本質から違いがあるからね。例えば人類は爆炎樹や強風のコアの生活を理解できないだろう。とにかく実験の結果はいいものだった。少なくとも君は安心してその元素力を使うことができる。ティマイオス、新たな実験結果が出たよ。まとめてくれるかい？はい、任せてください先生。さっき先生からヒントをもらって僕の考えの狭さを改めて思い知りました。君を動物だと決めつけるのは慎重な判断ではなかった。でも君を元素生物だと検証することから始めれば。ふん、面白い考えだ。細かなところは僕が判断するより君自身で研究した方が良さそうだね。はい、必ずみんなを満足させる結果を出してみせます。落ち込むどころかやる気に満ち溢れてるな。真面目だと言うべきか、それともアルベドの口がうまいと言うべきか。では次の研究に入る前に準備があるから少し待っててほしい。興味があるならここを見学してみるといい。時間を潰せるだろう。ふん、これ詳細。Oke, kita lihat ya. Satu. Kok periksa ya? Dua. Terakhir. Tiga.よい、カイモン。ただいま。何か興味をそそられるものは見つかったかな？Sedikit berantakan. 同感だね。片付けようと思ったけど、次から次へと実験が。とにかく、急いで次の研究に入ろうか。異なる世界には、大きな違いが存在する可能性がある。例えば、テイワットでは神の目を持つ者は元素力を使える。しかしただ一人のみが元素力を使える世界、もしくは誰もが元素力を使える世界が存在するかもしれない。だから元素の他に君はこの世界にない特殊な力を持ってはいないかな？それとも前みたいに実験で検証する必要があるかい？いやいや、今回は簡単だよ。そこに柱がある。念力でそれを折ってみてくれ。オッケー。買い物オイラでもできんこないよ。すでに試したことがあるのかい？ふん、そうか。そうだ、元素力で料理したことは。調理ではなく元素力を料理に入れるんだ。それで料理が美味しくなるか気になるよ。それとも食感が変わったり増殖したり。他人が気づかないところに好奇心を向けると新たな発見があったりするんだ。バター魚焼きを作ってほしい。これは僕が用意したレシピだ。準備ってのはレシピのことだったのか？僕は普段よくこれを食べるんだ。だから実験としても料理としてもいい選択なんだよ。絶対にお腹空いてるだけだよな。でも美味しいものを作るならオイラは反対しないぞ。ああ、いいね。おうおう、さすがオイラの相棒だな。では頼む。実験結果を楽しみにしてる。Okay, 食べきれない場合はティマイオスも呼んでくるといい。オイラがいるからそんなの心配ないぜ。どう
うすれば元素力を料理に入れられるんだ？さっき。おだ。というか、それを思いつくこと自体すごいと思うぞ。おまさか。やっぱ普段通り料理してみるか。おい。Sunset Sprat mana? Bentar, di atas nggak ada ya? Sun ini kan? Oh, kita kurang garam ya? Garam! Kepaksa harus beli dulu sih garam. Gak ada toko di sini. Ya kita ke market dulu ya, beli garam 10. Ntar kita balik lagi ke situ. Tapi harusnya pakai portable waypoint aja ya, biar cepet nih. Tapi garam di sini karena sip garam dah 10 aja. Masaknya juga di sini aja ya, tinggal kita ke sana gitu. Ini ya sunshine spread. Kita cuma bisa masak satu lagi. Sip. Ke situ ya, ke sini. Untung deket jar, kirain jauh. Dragon Spine yang btw agak ribet juga karena ada efek kedinginan juga di sini. Banyak kok tempat singgahnya gitu. Mau dekita no ka? Iya nih. Futsuu ni mieru kedo totemo oishii.君は料理の才能があるね。僕が楽しみにしてた増殖現象はなかった。どうやら君の世界でも食べ物に困らないわけではないようだ、うん、いやこの世界の法則が君の特殊能力を制限してる可能性は。まず調味料のように元素力を料理に入れる方法がわからなかったよな。大丈夫、少なくとも美味しい料理は無駄にならなかったんだから落ち込むことはないよ。さあこれはパイモンの分だ。ゆっくり食べて持ち帰ってくれてもいい。やったー、覚えてくれてたんだな。kamu akan menjadi favorit baru. Ayo. Ini aja lah. 実験中パイモンはずっと君の心配をしてた。きっと君の大事な友達なんだろうね。そういう心配が役に立つかどうかは別だけど。おい、オイラの悪口を言うなよ。でも美味しいものをごちそうしてくれたから許してやるぞ。オイラたちの仲を羨ましがる必要はないの。お前にも友達や生徒たちがいるだろ。そうだね、僕は運に恵まれてる方だね。それより次の実験に移ろうか。錬金術の道具は種類が雑多だし、その保管方法は実に難しい。少し前にあるアクシデントで僕のコレクションが地面に散らばったことがあるんだ。そのほとんどは見つかったけど、風象徴の元素抽出物と無双の雷の粉末がどうしても見つからない。ご飯を作った後は落とし物探しか。もともと作り直すつもりだったから大丈夫だよ。ただもし見つかったら手間が省ける。君に暗視や
振動感知などの超能力があれば落とし物を見つけるなんて楽勝だろうけどね。君たちが見学した場所のどこかにあると思うんだ。じゃあやってみるか。Bueno, después veamos en qué cuatan el elemento. ¡Soda! ¡Genso Shikaku! ¡Sai Baito! ¡Luaya! ¡Vale, Kagi, Brati, que está pasando! ¡Es que mana, vete a venir! Oh, di sini. Kirain di luar. Cari target dalam area ini. Oh, ini. Kaze shouchou no chūshutsubutsu. Tsumari, kaze genso da yo na. Kore de machinai nai hazu da. Musou no kaminari no fumatsu. Kore mitai da zo. Zenbu mitsukete kureta nda ne. Arigato.落とし物探しも雪山で僕を探したのも幻想視覚を使った。そうだね。おお、超能力みたいなもんかもな。残念ながら確かに幻想視覚は珍しいけどテイワットにある能力だよ。お、聞いたことのない異世界の超能力だけ僕の研究に役立つんだ。つまり苦労が水の泡ってことだ。そう落ち込まないで。それも想定内だよ。それに落とし物を回収できたし価値のある実験だった。落とし物に原子力があると思いついたのも賞賛に値する。さて今までは異世界の違いを研究してきたけど次は君の人類としての肩書きに関する研究を始めよう。ああ、人類の個体差は知能と身体能力から調べられる。まずは身体能力から始めようか。ここからスクロースが何をしてるか見えるかい？いやがびしゃら。では平地からあちらの崖にジャンプしたら見えるかい？では目の前の山を破壊したら見えるかい？ああ。それなら少し簡単なことからしようか。質問より実験の方が直感的だしね。身体能力の実験にふさわしい場所を知ってる。ついてきて。ラワナパニ。オーケー、tempat tempat mungkin kita lanjut di part keempatnya ya, di video part keempat. Terima kasih yang nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.Oke teman-teman, terima kasih udah nonton. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe-nya ya teman-teman. Mungkin kita akan bertemu di next video aja ya. Oke, gitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.